ra 나신 덩어리 짜 찌야 나신 덩어리 angoro biji ukisa tongore semua bubuk kerang enggak kompol ya kemana nenggo sini borok dari rono bora pun sih rono ini bubuk kerang rumah nengta bubuk kerang ini rasa Gana TV Radano ketemu semua komuliman yang hamzaka, ang hamzaka ta. Rom diong. masuk kita mau thah bubuk kerang enggak Tripra motha buba graningai. mấy cái mấy cái là hầm mấy cái trắng mà lấy cái đấy các đi khám nó hầm mấy cái này hầm đi Buba grano nang tam kacana musung razano. Buba grano tamo ko kesana musung. bố ba cái nó hầm này cái khách cái trắng mà này dốc khả bản nói hầm bảy điều Aja. Này đi. ya pada ya pada ini lah seperti gitu tahan dah dong tunggu kompol bang nak kompol tahun orang tahun ini tunggu kompol bang kiri Mo sini buba gra kerei chugya sini bororong no. Sungno kombol kase kase bag ni rohorka. Abani bagai sung norong no kase kase keri fega. Tam ngai sung jot sini boro chugya ni to hanke. Sung mo buba gra sung no nakol mani bagai sung norong no iko kase kase kaya forka. Tai nung buba gra no tam kusana ni muchung kogrok kisa nung sai ri grede. Kita salah ya. Ang buba grano hampai hamzaka hambai yongka. buba gra komol di mana kita mandara apa kamu belakan hamzaka bo ayu logoy tong tong kam kai na Buka program tom. semua kam kai hamzaka bo kita mandara Tawar. 사실이 tahu kai. mo belai kesangman somoyo komol kangsa bangman bagi sini hani bubagra radana belai ka hambai mariwo tebo ayuglong tongthun o hano bo tebo sadin khai manthun belai ka hambai mariwo sini bubagra bubagra la hambai Sini hane buba grano sa hamza goi. Ang बहुत hambai riwo बहुत hamza goi nang bono khabai phogbai. Ongro hamza goi kok saya thani oro sai khnar ka dot ni gana bo. ayulok Bin ba ayak lobi tong thu boba kaham kereng khai no chini ni hane non nargna no bo nai thu. Idian halati mungkin nanya apa deh satu ya satu ওই বুবা গ্রাফ হইতে जों नरनो একটা কমল মাছিং লাইনাनि बागै रिजाखा ओंखायनो नों बुबा ग्रानाव बाहायखाय हामबाय जानांगोन आबादनि भुटान Buka gra ro ring kan ka wa hamzaka hambai yang kata. Buba grano kunda kok kacana musung razano.
sini bubagara komal mama pagai beleke hambai ba ayog lek puilano sung tini tipramotha aswamari ni angoi sini sampawar pochim sampawar primary hoite sung tini tring bisi katalni cibaite hambai yaparo sung tini kaisa program khaimani kai sung sini west sampawar ni angoi sung jotono sini o sampawar no sung sini tiprasarok je chugya sung tongnai sung borno sini tipramotha nengai sung blanket borno bagmaningo tei sung tabu bagui tongo tei tebo bagnai sung abono jotono koimango sung khainai din nogo ba sung sini tiprasarok ni birmano sung bahike kagriman sung abono wan sugui jotono kok kasarmango sung hekino o hastani tebo sini tiprasa tongnai dok borno sung bahike chubaiman sung subalaiman abono sung wan sulainai tei khainai tei jotono kok kasarmango sung hai jara tongnai dok sung saksori kaham tongnai dok se sung bisi sugya phono sung jara kisi bisi sungnai dok sung bahike sini tiprasa do phane je sugya no sung bahike chubaiman sung khainai din nogo sung abono sai tongnai abon bagai sung tini jotono hambai samaklayo bisi ketal tring ni ingoi tei Christmas ni ingoi sung hambai ya pharma ngo tipra rofa ayoloktung bubagara ayoloktung hambai